Wnes i golli fy swydd yn ystod cyfnod Covid a penderfynais symud nôl adref i ddysgu fy nydd. Wnes i a fy chwaer ddechrau gwneud fideos ar Facebook i helpu pobl ymdopi yn y cyfnod clo. Ar ôl ychydig wnaeth Pure West Radio ofyn i ni gyflwyno sioe frecwast gynnar. Roedd yn llawer o hwyl. Erbyn hyn, rydw i wedi bod yn cyflwyno sioe yn llawrydd am 2 flynedd. Gofynodd yr osaf i fi a foedd yn eisiau dysgu Cymraeg fel rhan o raglen. Cymraeg yw iaith gyntaf fy nghariad Helen, felly mae wedi bod yn help mawr siarad gyda hi ei theulu. Rydw i wedi gorffen y cwrs lefel munudiad a sylfaen. Mis Medi bydde i'n dechrau cwrs lefel ganolradd a dwi'n edrych ymlaen. Rydw i'n dweud rhai brawddegau yn Gymraeg ar y sioe ac rydyn ni'n carfoch pobl yn Gymraeg yn Saesneg hefyd. Mae gyda fi eitem 10 munud o'r enw Seren Aur yr wythnos. Rydw i hefyd yn hoffi chwarae cerddoriaeth Gymraeg a dallu dirwynodau cenedlaethol Cymru ar y sioe. Rydw i'n ddiolchgar o gael o cyfle i ddysgu Cymraeg. Dwi wedi cael ail gyfle a dwi'n gobeithio bydd fy stori ar ysbrydoli pobl eraill.